Сэмэнэд тавудхиарын дүрүүнд баха шүнэн аронтоу нүү дүрүүйнэ гэша. Эндүрнэ сумия улдай, ухан баха улдай дүрүүйнэ. Эндүрнэ эхэндэрх үүндэ хүлдэр. Эмээн дүрто шүнэн юм эхилхэд юм үндэ орсалтхэдэ шы болхоор дүрүүйнэ. Гарат айхада юма зүхи охода, тусуд тайхада, юма авхада. Цэхэ үүдэр үхэбхада хэн, азажар алтай байна. Сытырхахыда, амитында, утанаа ухыда, амита хамгалхыда, нудухыда, айна дургана бижа харагдана. Харагдана дурим, охон дайгур бутылхие, атаха барха харагуи савертаг дургана. Ухыда хэн, азаралты, индурне бар, баранчилнута хэн, хонин ухыр, ложнута свертая. И в угонце чем давал дюнкор хавал, сакюс над хородахан, чуть то он на таун хару, бурат хандар хородана. Уим кшкте, я ук таим буртау.